Teb chaws Muas Yeeb no them nyuj tuag lawm. Kwv nyuam nyuj. Hnub no tuaj kwv nyuj nplas them, kwv tij xwb dlawg, tsis kab cuam los tsis ho, tsis xeev los tsis kawm tsis dawb. Na ob tug kwv tij tsis kab cuam tsis kam kwv nyuj na. Ob tug kwv nkaus los tab tsis kam kwv nyuj ib plag na. Ho tias ob tug xav caag ua li. Yawm no has tas peb qaug cawv theem, yawm no tsis kab cuam tuaj tog peb no na tab. Tus nyuj laug yog tus nuav los tsis pab pem lawm. Yog na, yog kwv nyuj tab nim tuav tiag no yog nyav tsis nyav lauj. Muas Yeeb no theem, Muas Yeeb no tab tom 12 độ C xwb lawm. Tab tom 0 xwb, no zoo 12 lawm. Yog nyav tag kev tab mas, nyav tag kev tab mas peb kwv tij xwb paab theem peb kwv tij lug teb chaws no. Yog txiav laj vog lauj, kev tum keej khooj mas. Nyuj tseem moog taug kev na, suav dlawg yog muab xav noj nqaj tua xwb, nyuj tseem moog taug kev os. Yus, teb chaws Muas Yeeb no tes qeg hlo lub pob tsuas kwv dim no ib pob tas Phan Xi Pan no, qeg mus mev no xwb los yog no na. Yus tsis tshua yog cov tub xov xwm tsis tshua paub, puab has tas qeg ib ntsis no ne, Muas Yeeb na. Txiv laj vog lauj, tsug teb chaws txom nyem lauj, txom nyem theem lauj peb teb chaws na. Yog no yog muaj tsis tub nkeeg, tab kwv nyuj txhoj lug taag yog. Nyuj laus lauj, nyuj muaj ib xyoos ntau los tsis yog tus nyuj na. Noj zaub noj tsis taug zaub hab, teb chaws txom txom nyem nyaj txag hab, muaj muag lawm. Ub, nam tid yog nam nyuj kws yuav laus tuag tab mas tau tuag nti, nam txhoj dlawb paug tim ne. Tus tid yog ib tug phawj xwb los tsis yog na. Nyob kiag neeg tsov no tsov me no xib tuaj lawm. Nyuj tug lawm.